Bulbul. Ha. Ha, ha. Iya, Pul. Ajar. Goyang terus. Dari gerbong masing-masing. Ajar. Iya, Pul. Ajar terus. Sa. Enda maka enggo jumpa dampelna. Ha! Ajar terus. Awas, awak, awak, awak. Ola erkoslet. Sorong ke kiri. Petken saja, gelah lambat bagi darat nangane. Ah, no, berlantasan akan arah pudia. Oe, sor saya kerina. Meseng ka kari kulen. Ah, nenggo dung dagi tugas masing-masing, lo kari meseng. Enda me nanamna turang, jumpa ras ate ngena. Si rap-rap kin pe nigergeri si turang. Entebu me lam nanamna, o turang besan. Entebu me lam nanamna. Segantang beras pulut turang, gula tualah adumna. Kune pagi ukurndu gulut mama Karo. Jumpa makana malemna, o turang besan, tenah kena nde biringna. La kal jineken kugejap si turang, nahengku erjingkang bana. Piah enggo ndauh perdalan nari turang. Kena nge kepe tujunna, o mama Karo. Kena nge kepe tujunna. Tualu kal nina kabangku binge si rudang. Cinepna i Sanggapura. Si paluken kibot kecapi ari turang. Notoken sesura-sura bapa nande, sehat-sehat kita kerina. Bagendam kepe nanamna nake, jumpa ras ate ngena. Si rap-rap kin pe igergeri ari turang. Entebu me lam nanamna, o turang besan. Entebu me lam nanamna. Enda cike kal nina lambang bungana si turang. Lada jeragu la batuna. Ise pe kuakap lanai gunana si turang. Kena makana malemna, o mama Karo. Kena nge maka malemna. La kal bagiken kugejap turang. Nahengku ndauh erjingkang bana. Enggo mbelang menda perdalan mama Karo. Kena nge kepe tujunna, o turang besan. Kena nge kepe tujunna. Matawari kal nina si pukul 9 si turang. Deleng Sinabung mbue kertahna. Sada wari la kam kuidah mama Karo. Timbang setahun kuakap dekahna, o turang besan, turang la enggo kutembehi. Andi-kandi kal nina bulung lari keci turang. Kuta buluh kuta kembiri. La erngadi-ngadi kam kuinget si turang. Paksa tunduh kam bas nipi, oh Mama Karo. Paksa tunduh kam bas nipi. Resiga, resiga. Iya, enggo banci selekenndu. Man bandu orang tua kedua belah pengantin saja si ngelana kita. Ue, bagi percakapen si behinai, ning kami dekam orang tua kedua belah pihak saja begila. Si peduaken pal. Si peduaken kampil Singalo Bere-bere. Piga isapna? Sada kampilna lima bandu isapna pal. Sabdandu, Lima isapna. Ciken dua ia. Oe. Sitepu ras Meliala. Ma bage? Pal. Iya. Singalokenca Singalo Bere-bere. Lima isapna. Ku jenda berendu, si ngalo bere-bere. Si peteluken. Kampil senina si ngerana pal, sada kampilna, sada bandu isamna. Si peempatken. Sada kampilna, empat bandu isamna pal. Sukut. Enggo lit pal. Ku ja ban kami pal. Apai pe lo dalih mama kami e? Alokenndu ma. Kampil sukut. Si pelim- Nah, ue. Ande lenga aja, tenul bas kam lebe. Ue. Ya, mango kami banci suruh deh. Dingan. Nyah pal. Iya pal. Kerna kampil si ngalo ulu emas. Enggo beda. Iya, erstabi aku kam sekali man kam kalimbubu kami tambar malem bage pe puang ni puang kerina. Adi enggo kam seh isapen man bandu, ngisap-ngisap kam kerina, mama kami, bolang kami, man belo mami turangku kami. Bage kap kami. Nyah, man bandu kam. Bas kam kari man ngisap-ngisap ras mami turangku kami man belo, gelah terusken kami kerna acara. Mami ngata turangku, bagem kuakap. Enggo pal. Guapan ente pal. Oh. beru kedua. Oh, ya. Oh, ya. Sukut Karo mergana, enggo banci nandeki kerna penganten. I bas si enda Pal, rikut siban ras puang e tuhu apa Pal. Bage. Sukut Surbakti mergana. Rikut-ikut kari singalo ulu emas, perninin, ciken-ciken la ketadingen, singalo perkempun. Guna ngelandeki kerna penganten. Uputi singalo ciken-ciken kerna Ginting mergana, guna ngelandeki kerna penganten. Ya, Pal, aturken ke arah Tambar Malem mergana, Pal. Iya, man kam sukut Tambar Malem. Enda panggungndu ngelandeki penganten. Iya. Bage kam muter ku jege, balik dulu. Uwe. Iya, kerina kam sukut Tambar Malem, ola kam lit si tading-tading. Sukut Tambar Malem. Ngumputi kam puang kami singalo bere-bere. Puang kami singalo bere-bere. Kam kerina puang kami singalo bere-bere. Mungkuti kam singalo perninin. Ciken-ciken bage pe perkempun. Lanjut terus puang kami, singalo ciken. Iya, gendang enda payo, gendang ndu kalimbubu kami. Saja menginget nandu melala denga acarata. Ja kari bukuna, e atur-aturndu. Man kam si erjabaten, atur. Man sembuyak kami, ya. Enggo seh jenda bicarana, guapa pe pengatakenku lebih kurang, ya. Ue, ola ukurndu sangkut. Ya, man kam kalimbubu kami singalo ulu emas, perninin ciken, la ketadingen singalo perkempun, kuakap cakap anak kami enda ukurna mehuli nge saja neng kami pe. Bujur neng kami kerna kerehenndu, bage engko ngenca neng kami e. Bujur. Ya. Ntah labo kam jumpa, ntah silapkenna saja ngenca bas pintu, ras kin pe ntah hape-hapena saja nca kam. Enda kalimbubu kami situhuna labo karus-karusken kami. Saja nca bage denga kin kemampun kami, kami anak berundu Surbakti mergana, kalimbubu kami. E maka bas enda kalimbubu kami, mindo maap kal kami man bandu. Bage denga kin kengasupen kami, kami anak berundu. Man temanta sendalanen kerina, kukataken mbue bujur sembuyak senina, enggo sempatkenndu ndahi lakon kerna perjabun sembuyak seninanta ras bapa kami pe, enggo sempatkenndu reh ku Deleng Payong enda, guna ndungi peradaten perjabun sembuyak senina kami. Man anak beru kami, ras anak beru menteri kami, anak beru kami, labo kami kam bagi ngasup ngulihkenca kenilatihenndu e, saja ngenca Dibata pagi ngulihkenca erlipat pagi man bandu, deher rejekindu, merih manuk niasundu, mbuah pagi suanndu. Bujur. Ras kuat Dibata kita pulung dengan keadaan sehat-sehat. Jadi aku pe ngerana man kalimbubu kami, rikut ras puang kalimbubu kami ras si masih terem kerina. Ya, bah undangen kami, si kataken kami man bandu atau pe tah kirimen kami, ntah SMS, ntah pe ola sangkut ukurndu, labo ikarusken kami. Saja bage ke denga kin, denga angka kami, keluhen kami, kan ola ukurndu sangkut kerina man kami. Terlebih-lebih di anak beru kami pe kerina si enggo erlatih si nderbih nari kerina. Sada enda pe dengan ngata bujur, ras mejuah-juah lenga bas keluarga saja ngenca toto kami. Dibatalah pe kin mereken kesehaten, rezeki si mberer man bandu sekalak. Bage pe anakku Tanah Payung enda, tentu aku resah, alu-alundu meriah-meriah ukur kerina. Laki-laki bagi diberu, bas enda pe melala kal bujur kutaken kami man bandu kerina, kam si dapeti kami jenda. Bage pe man senina sembuyak kami kerina, bujur kerina kutaken kami man bandu. Ola sangkutindu ukur aku, ola sangkutindu. Aku pe labo nang meliar cakal, oke. Bage pe kalimbubu kami kerina, ras puang kalimbubu kami rikut ras teman meriah si enggo undang kami. Ntah pe lenga tersalami kami kam kerina, arah pengeras sora enda me aku erkata salam man bandu kerina. Salam mejuah-juah kerina man banta kerina, bujur kutaken banta kerina. Si meriah ukur, i jenda kami sitik erbelas, emkapen singalo perkempun. Maka ning kami lebe, bujur sikataken man Dibata, i ja pe i bas ngarak-ngarakna banci kita pulung i bas los Deleng Payung enda dengan keadaan sehat-sehat. Maka ning kami lebe, bujur ka kataken kami man kam, silih kami bage pe ras turang kami, si njabuken anak, maka ning kami, sangap kam pejabuken bagi bere-bere kami enda, kam pe sehat-sehat ka duana, deher ka rejekindu, ras gelah Dibatalah pagi rusur si ngarak-ngarak kam, sebab kamlah pagi pejadi penggurun bagi kempu ras bere-bere kami enda. Jadi em ning kami, man bandu pe kam, bere-bere kami ntah kempu kami si njabuken bana, maka sangap kam njabuken bana i bas ndungi adat enda nari terus ku pudi, bage pe bas kempu kami kerina. Sehat-sehat ka kam kerinana, em kuakap toto ras pasu-pasu bas kami nari, mamandu bage pe ras bolangndu si ngalo perkempun. Makana bujur kataken kami, sebab lit denga enda teman kami si nambahisa. Warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama lebe bujur ninta man Dibata. I ja bas kesempaten enda kita banci pulung i bas los Deleng Payung enda i bas la lit sekurang pakai pe. I jenda lebe kami singalo ciken ngataken bujur lebe man impal kami ningku, bage pe ras beberengku ningku sekalimbas i bas kerja enda, sebab i ja i bas perjabun kempu kami enda enggo nilaksanaken emkap ndungi adat bas perjabunna. Jadi kami pe kalimbubu biak singalo enggo ngalo kerina. Jadi i jenda kami lebe kalimbubu singalo ciken bage ras perninin ngataken bujur man kam sukut Tambar Malem mergana. Jadi kami lebe singalo ciken. Situhuna ajar pulah labo lit bas kami kerna lit nge kuakap metahndu kerina. Saja ngenca toto ras pasu-pasu nge enda si oba kami reh ku tengah-tengah los enda, gelah totoken kami kam serasi sekula i bas ndungi peradaten kempu enda, kam pe enggo ka cawir metua, sehat-sehat kam keluarga, sada ka arihndu bage kuakap ning kami. Tambahenna man kempu kami, sabap iteh kami, kempu kami enda ndauh i bas taneh perlajangen. Jadi i jenda pe kami ngataken toto ras pasu-pasu, gelah kam pe sehat-sehatlah bas taneh perlajangen, seh sura-surandu, ersada arihndu, datndulah ulihndu latih bagi si nisurandu, bage kuakap. Jadi aku pe labo kuakap gedang ngerana, si barem bas aku nari, Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bujur. La bujur ningen bas pepagi wari enda, nandangi terang wari enda, kita enggo pulung bas los Deleng Payung enda. Ya, kataken man mengkila rabi tengah, sehat-sehat kam bas pejabuken bagi impal kami, turang kami enda, jenari setelah kam pe enggo cair metua rabibi, sehat-sehat kam ku seterusna. Melala bujur, aku pe labo gedang ngerana, bage ngenca, bujur. Pertama-tama man bandu bengkila bage pe bibi, selamat ning kami, kam enggo cawir metua. Enggo jenari kami ertoto ku depanna, gelah kena ersehatna, deher rejeki kena, kai si nisura-sura kena seh ku tengah-tengah jabu. Segelah ola akapndu payah pagi ndahi kami kalimbubundu ateku. Tambah tole sada e man kam turang kami bage silih. Adi ajar ningen perjabun kuakap hanya pesingetken nari nge ngenca kami e, sebab enggo me kuakap berpengalaman kang kam. Biasana kin kuakapndu segelah ola jadi perubaten, adi ning kami, bage kal bandu biasana. Saja ngenca adina soal erdahin ningen aturna lo ne man ajaren kami, sebab kam enggo me berpengalaman bage. Ertoto kami man Dibata man kam silih bage pe turang kami, adi ning kami, erdehernalah rejekindu, sehat-sehatlah kam, cawir ka kam pagi metua. Bujur, cakapku e labo cakap pedungi, sebab je lit nge orang tua kami si nambahisa. Ya, ndi petengah. Kukataken man bere-bere kami duana, bere-bere kami duana, selamat kam bas ngadati enda, lang adi kerna erjabu kuga gelarna. Kerna enggo sedekah enda pe enggo me kam ras ongan bere-bere kami si dilaki. Jadi, enda denga warina kam ngadati duana nangku. E maka selamat kam bas ngadati enda, sehat-sehat kam duana ras kempu kerina. Bage pe meriah kalah kap kena ncari maka meriah kap kena ndahi kami kalimbubundu nangku. Nah, sekali nari selamat ningku man bandu. Bage pe man Ujang aras turangku, sehat-sehatlah kam duana Jang ras turangku, bas ngadati bere-bere kami enda duana, sehat-sehatlah kam terus ku lebena. Nah, e makana cawirlah kam metua duana aras turangku. Cibare me cakapku, reh denga kami si nambahisa. Bujur. Kita man Dibata, i bas wari enda diberena kita kesehatan. Pertama, selamat man kila bage pe bibi, bas cawir metua enda, nikmati hidupndu, sehat-sehat kam ya kila, bage pe ras bibi. Selanjutna, man kam turang kami bage pe silih, kam enggo masuki dunia rumah tangga. E makana labo lit si beluh kami ngajarisa selain kam. Kam nge enda duana ras silih turang kami, tatap-tatapndu, kade-kadendu, kade-kadenta si bas jambur enda, kamlah pagi nggalarisa. Ola kari akapndu enggo dung pesta enda enggo ka keri tanggung jawabndu. Tole sada enda kam kuan-kuan orang tua, ola kam rubat-rubat bas jabu nina. Adi aku, lain ka carangku, rubatlah kam bas jabu. Tetapi perubaten e, e dalan-dalan koreksi diri, dalan-dalan kita rukur masing-masing, memperobahi sipat masing-masing. Sebab labo lit jabu la rubat, tetapi bas perubaten e dalanta kita memperbaiki diri. E makana sura-sura kami meriah bahagia bas jabundu. Si barem bas aku nari, bujur. Waktu ras kesempaten, banci denga pulung kita i bas los Deleng Payung enda. Perlebe man bandu turang kami, Ujang ras Kaka. Selamat i bas pejabuken bere-bere kami enda. Gia enggo melawen, tapi enda me si terbaik nina Dibata. Jadi, Ujang ras Kaka, teh kami meseh undangen e pe enggo me kap ndu senge bagi si latih. Kerna memang kin usia pe lanai mengizinken. Tapi bage pe ku kami kalimbubundu pe khususna, labo bagi si kam ngata pengalo-ngalo ndai, ntah gua gari, ntah gua gia ndai merenda, kerna kami ngesah kata nindu, bas kami kalimbubundu, enggo mehuli bandu, gia usiandu pe lanai bo mengizinken, tapi pala-palaindu guna peseh, kerna dungi perjabun kerna bere-bere kami enda. Jadi bagi kata perlebe ndai ka ras Ujang, sehat-sehat kam. Kam nari nge kuakap, kerna si banci nukat-nukat kami, kami kalimbubundu. Tek kami, kam pe pagi bereken Dibata umur si panjang tetap. Sehat-sehat kam. Terusna man bere-bere kami. La kam, selamat i bas ndungi perjabunndu enda me, ras Ongat. Saja bagi katangku ndai la kam, gia la kam ndekah enggo, maka enggo terban bapakndu e ras mamakndu e kerna ndungi perdatenndu e, si melawen e me si dekahna la kam. Jadi ula ukurndu sangkut me ras Ongat. Bage denga kin ngasup denga bagi bapak ras mamak. Jadi i jenda teh kami kam enggo me ndekah menteki perjabun. Teh kami pe selama enda labo lit kuakap perjengilenndu. Jadi harapen kami ola kari dung ka perdatenndu e je ka lanai tuturin. Erjadenlah pagi perjabunndu, rehna ka rejekindu. Piga kin ko kempu, piga? Dua, sehat-sehat pe kempu. Bagi kata perlebe ndai, kam tading bas perajangen. Jadi orang tua enggo metua, bapakndu, mamandu, mamindu enggo metua. Jadi, bas si pe, ya, bersikap-sikap kerna rejekindu si taneh perajangen gelah banci usur uli-ulindu orang tua e. Jadi totoken kami pe, selamat kam bas perjabunndu enda, selamat ka kam bas perantauan, gelah sukses kam pagi mulih ku kuta banci bandu kami mehaga kerina kalimbubundu. Bage kuakap ning kami, bujur. Apa Jadi enggo maka pepagi enda maka kuidah sada ate kam si empo, kerna faktor cuaca. Jadi man bandu ka ras Ujang ola tama sangkut ukurndu, totongku sangap kam kerna ndungi peradaten bebere kami enda. Gelah alu bage, pasu-pasu Tuhan kesehatan, umurndu, nguda ngajar-ngajari bere-bere kami, si diberu ras si dilaki ma bage. Jadi man kam pe bebere kami, selamat kam ndungi peradaten, i bas perjabunndu, ertoto kami mamindu, mamandu, i jenda, pasu-pasu Tuhan ka kerna perjabunndu. Jadi kam erkuta japa kin, Ngat? Oh, dor la kuta ndai kam sege tau-tau ndungi adat bage. Jadi em aku sumbeak nande ras Ujang enda ya. Ntah singgah kam Ujung Pandar lewat, singgah kam rumah gelar kokor. Jadi em, Ngat, persada arihndu ras bebere kami enda, sikeleng-kelengen kam nia. Termasuk enggo ka lit ka tanggung jawabndu. Sope lenga totoken kami enggo bereken Tuhan sura-surandu. Jadi sada ola sia-siakenndu, lenga aloken kami pengalon, bere Tuhan enggo rezeki man bandu. Ngasup kam ndungi adatndu. Undangndu kami kerina, reh ka kami. Totoken kami, jadi bit toto kami mejile, lenga totoken kami enggo seh man bandu enda. Kai ka totoken kami? Ya, jadi bage me, selamat kam ndungi peradatenndu, i bas wari si sendah, emkap Selasa. Ma bage, mejile, mejile wari Selasa e. Ya, sibar bage me saja ukur belas, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Lit denga kita. Enda bereken kami ka kudin pernakan, ras beras-berasna, rikut ras naruh manuk Raja Mulia. Beras e ula wari kurang-kurang. Enda bagi kami, tangan penunakan kami. Apa bage ninta? Enda peraboten. Enda peraboten. Terus, enda manuk. Enda talah me, ngan. Sada kuban metua, sada nguda. Si metua enda suanndu ia, mama ras mami lanai tena bage macem-macem ia. Mahna megegeh. Suanndu si metua e, usahaken pedas erbuah, ne. Ndi, duana kam ngalokenca. Bere-bere mamana. Melam pendapatenta jenda nari ku pudi. Bujur sikataken ka man Tuhan, i ja bekas pengarak-arakna kita kerina dom ku alu kejuah-juahen ras kesehaten. Kalimbubu kami, puang kami, enggo mbue ndai cakap man bapa kami ras turang kami. Mbue kataken kami bujur, kerna cakapndu e ipakeken kami nge kami sukut tambar malem bage kuakap. Maka melala kataken kami bujur man bandu. I ja bekas pengarak-arakndu, Bapa Tengah enda, kerna ndungi peradaten turang kami ras silih kami, enggo erdalan alu mehuli. E makana sirang mulih pe kari kita, sirang gelah mejuah-juah. Bujur kerina kami. Bujur. Si nikelengi kami, kam kerina sukut Surbakti mergana, biak senina separibanen sepemeren sepengalon. Bengkilah, jenda kami enggo tedis i bas penenahkenndu ndungi peradaten kerna impal kami ras beru Saribu. Tatap-tatapndu bengkilah, sibar si nitenahkenndu, sibar-sibar bagenda denga kami tedis. Langa ditembar malem ningen nande Marike, e kuakap la erbeligan. Saja kerna perkatanndu, mungkin makana bagenda nca pertedis kami. Bas sada enda pe kami lebe maklum. Erkiteken impal kami si Amsal pe pedauh-dauh. Jadi bagenda Amsal, jenda kami tedis kalimbubundu si ngalo perninin. E sada toto kami, i bas kam ndungi peradaten si mbaru enda. Secara kita kalak Karo, kam enggo sah ndungi peradaten. Ja pe pagi kam ringan, e tetap-tatapndu kami kalimbubu, rikut ras temanndu sendalanen. Ntah ndigan pagi lit tenah si meriah, ntah pe la si meriah. Adi banci hadir kam, impal. Adi la pe hadir, daftar hadir lagi hadir. Soalna bagenda, kai pe ceritana, bas kam ndungi peradaten e, e seninandu ande si mberatna. Jadi, gua nge ceritana pagi kerina i bas penenahken pendungi peradaten enda. E si ngulihkenca mungkin kam labo, adi kita pedauh-dauh. Kerna kai? Mberat bas ongkos. Jadi daftar les lagi pagi sehkenndu man seninandu, bage maksudku. Soalna ia me pagi perwakilen kerina. E piga kam dilaki? Telu, ma bage kin? Sada kam diberu. E seninandu ande nca tading Kecamatan Kuta Mbaru. Otomatis ngulihkenca i bas penenahken pudun ndungi peradaten e, ia nge pagi kerina. Jadi harus kam mengerti bage maksud kami. Jadi bagem man kam pe bibi kami ras bengkila kami si pejabuken. Selamat i bas kam pejabuken anak si enggo mbelin. Sehat-sehat kam, ndeher rejekindu. Rejeki kami pe ndeher, lang degam labo jumpa pagi. Sama-sama ndeher rejekinta, gelah banci silaturahmi si bagenda bentukna terjalin harmonis, bage maksud kami. Jadi sibar-sibar bagem Amsal, sada toto kami kerina bebere kami pe. Sehkenndulah pagi bagi kalak si erjabaten. Gelar enggo lit, tapi tambahi pagi embel-embelna, ntahlah arah lebe, arah pudi. Berlaku pagi untuk negara, em pagi sada kebanggaan bas kami kalimbubu. Nandakenca seh toto kami kerina. Jadi kataku enda labo kata penutup, nterem dange kami tedis jenda, apai ka kita nambahisa. Jenda erbelas aku sitik, ibasken kami, ibas perjabun bebere kami, i jenda kami tergelar ibas singalo perkempun. Saja ngenca gelah enggo sieteh man banta si pulung, andena kerna si berteh kami singalo perkempun enda, Sembiring Maliala, ukurta kuakap Sogong, payo kin kami Sogong nari, saja ngenca nde aku Karo-karo Kacaribu, saja ngenca nde erkondangken Ame Erni, payo kami ka sendalan kerna singalo perkempun. E maka i jenda pala-palai kami erbelas i bas tergelar si bas singalo perkempun. Terlebe bujur ninta man Dibata, kerna bekas pengarakna enggo banci kita pulung i los enda, guna ndungi ras pegagaken perjabun bebere kami si dilaki ras si diberu, lit kita i bas keadaan kejuah-juahen. I jenda ipeseh kami man bandu sitik man bebere kami si dilaki ras si diberu, ande enggo erjabu ningen, endam kita kalak Karo puncakna kerna ndungi peradaten. Enggo sah kam i bas kita kalak Karo perjabunndu. Enggo seh ndai rias kerina galar ku kalimbubu ras puang. E maka, adi ning kami puangndu tanggung jawabndu, kam selaku si enggo ndungi peradaten i bas perjabunndu i wari sendah, tanggung jawabndu enggo kuh, penuh bas peradaten. E makana, i ja bas peradaten kita kalak Karo, e pelajarindu, idalankenndu, guna si mehuli, bage me ning kami. E makana i jenda kataken kami selamat man bandu i bas kam manteki perjabunndu si mbaru. E pe man bandu kam silih kami, enggo kam pejabuken kerna bebere kami. Kam pe nambah-nambah kesehatenndu, tambah-tambah ka kerna rejekindu. Bage me ning kami ras kata si gendek enda. I bas lebih kurangna kerna kami erbelas, Dibata si masu-masu man banta kerina. Bujur. Ngiak man bandu kam anak beru menteri kami. Lit. Nina, gua pange, Dedi. Pilim sada nari nca. Oh, ya. Bakti mergana. Kerna ngampura. Deleng payung enda. Bujur kataken kami man bandu kam kalimbubu kami, em kam si tergelar singalo ulu emas, perninin ciken la kam ketadingen puang kami, em kap singalo perkempun. I ja bas pedahndu ndai, e tuhu-tuhu, jadi perligas man kami. Jadi sada enda kerina melala kataken kami bujur. Jadi man kam anak kami si bas wari si sendah ndungi peradatenndu, Melala ndai enggo pedah ibereken mamandu. Jadi sada enda lit kuakap pasna ibegikenndu ras icamkenndu. Sab nina ndai dahndu, seninandu si tading jenda nge pagi si ndungisa kerina nina. Jadi sada enda kuakap persada-sadandu arihndu ras seninandu, guna muat si mehuli bas kata kalimbubunta ndai. Bagem kuakap. Jadi, man banta pe kerina kita sukut Karo mergana, melala kukataken bujur. Seh ngasa gundari pulung kita i jenda. Jadi kuakap bagenda me lebe katangku si genda enda guna ngaloi cakap kam kalimbubu kami kerina. Melala bujur. Bujur. Bu kami, puang ni puang. Si enda melala bujur kataken kami, sebab la kap andu teridah permen bibina budandu lanai rumah. Keleng kal kepe atendu nini impalndu. E maka Tuhanlah pagi si mereken rejeki man bandu, gelah kai pe pagi lakon kami, kami anak berundu. Bagena kala pertunggungna, ersada kala arihndu kerina, ngepkep kami anak berundu si la beluh. E maka anakku Amsal, ukuri kerina kalimbubunta, anakku. Ola pagi dari lalap bandu la teridah bandu nandendu la rumah. Adi kalimbubunta, anakku, la banna teridah, beru Saribu ndube la rumah, ngepkep kita kerina. Aku pe labo beluh nggedang ngerana, bujur ras mejuah-juah.